Tamo ADC hapango illegal scam khlaiwi rangbai chakri simide nalai sinai tiprasa rokni thansa omo haikede omorpai sinai motha hinlaimani omode thansa tabukni o generation jorao khogui chalainani scam khlaiwi chalainani joraya joto baksa khlaiwi kubuino kubui khlaiwi chalainani jorase ADC hapango o warini sorkar snamani MDC emle rok snamui mania omo public rok se snamui man sikla sikli bura buri joto milewi tiprasa rok thansa unglaiwi MDC emle rok no sapur khlaiwi janija barjao rirhorkha theba ADC government o hinke o system bahaike slaijakha tiprasa rokni thansa orode paisinai tiprasa rokni mugdui kosto orode thangsinai omorokno tiprasa leader rok one suknani nam tiprasani future hinke ADC government o simise tiprasani imang mugthang tabuk imang siku mugthang bofru ungnai tiprasa rokni manthai o solution rok mania sak o mugthang ungui mania o mugthang ungya siniskang tiprasa leader rok norok tiprasa rokni bagui kaham samung khlaiwi tongdi hayake tipra motha belai ke problemo ungnani chance dong norokno one suknai lamsogo joto kubui official nagi tungnai rokno tinini o video chung srai khlaiwi salainai tiprasa rokni future ADC government simise tongsio o government ni bisingo kaisa system omorokno kaham de one suklai sinai ebake hamya de one suklai sinai lai thangjak jorao kaisa Tripura High Court ro case file khlaijakha obo tamo hinmale 120 jona raida sayati khlaiwi chakri khogui relaimani omorokno teiwi ADC government Tripura High Court ro case file khlaijakha social media ni through tuibo sunglukha o 120 jona chakri khogui relaimani baksa political party ni leaders robo khorangpi salaimani nukjakha teibo kasai phaikha 120 jona je chakri manai rok siring khlaiwi monthly salary nagi tongo khonibo o kasai phimani baksa political party rok CPIM ni ungui borom gana Jitendra Sugdri press meet khlaigibo khorangti salaikha tamo sakha khnainai di ত্রিপুরা মাথা পরিচালিত এডিসি চুপি সারে প্রায় 200টা চাকুরি কোনো ইন্টারভিউ নাই কোনো ধরনের নোটিফিকেশন নাই অ্যাডভার্টাইজমেন্ট নাই নিয়োগ করে দিল তার বিরুদ্ধে হাইকোর্টে কেস হয়েছে সেখানে পিআইএল হয়েছে হাইকোর্ট এটা গ্রহণ করেছে এবং তার সাথে আরেকটা খবর যে এই ঘটনাকে চাপা দেওয়ার জন্য বা অন্যদিকে ডাইভার্ট করার জন্য এডিসির তরফ থেকে নাকি একটা তদন্ত কমিটি বসানো হয়েছিল একজন এই রিটায়ার্ড জাজকে দিয়ে আমাদের কাছে যে বিশ্বস্ত সূত্রে যা খবর যে এই রিটায়ার্ড জাজ ইতিমধ্যেই এই যে কি বলে গোপনে চাকরি তা তদন্ত শেষ করেছে এবং তার এই রিপোর্টে যারা এই গোপনে চাকরি এবং অনিয়মে টাকা পয়সা খেয়ে চাকরি দিয়েছেন তাদের বিরুদ্ধে লিখিত রিপোর্ট দিয়ে গেছেন আমরা এটাও দাবি তুলব এডিসির কাছে এই তদন্ত কমিটির রিপোর্ট এটা পাবলিকলি আনা হোক প্রকাশ করা হোক tabu kau hingke omo haise tipramotha party ro sorkar waini jakha baksa borok khorangti salai tongmanibo nukha ADC area rogo naikha hunke saimano age bomo hai tabukbo omo hai no tongko hunui baksa leader rokbo khorangti salaimani baksa ba salayo tipramothani leaders rok ni bisingo system hamyate sansabo kori hunui salaimani nukjakha tongmungno tipramotha tiprasani bagui samung kaham khlaya hunke motha bagi phano hangui mano tamosaka khnai du hansa himane abo ongya hansa kore tipra motha je leader tangai rak ang bonon ekdom bong system sajaya je tipra motha leader maner je rangganang bor siman nai tai gorib no leader ya অবশ্যই কাছে পক অবর tipra motha wa obo mutha tai kengsinai tabukle muya mutha kengsinai
pura siun muya mukha kengsinai kengsinai an bunga Chiranjit Tripura ang tabuk जों kaisa wan suklai thebo tongo mothani leader rok ni bisingo tamo khujak tong belai ke sumung achalaija tabu baksaba salai tongo ADC area o budget phaifano 40% kom se phayo hnoi halai tongmanibo nukjago MDC MLA staff rok ni salary rui mangse omorok paigi thang hneibo joto salai bahai ke ADC government 120 jona illegal scam khlaiwi chakri khogui rakna nangkha tabuk je Tripura High Court ro kaisa file khlaijaka hingmani o case file ni bisingo 18 jona hai mung list karejaka puila mung ungkha Tripura Tribal Area Autonomous District Council and ORS Advocate Bhaskar Deborma Mary Deborma Rajeshri Deborma Khasu Tiriang Lachi Deborma Nokha Deborma Layar Deborma Helper Nilima Jomatia Sorol Devi Jomatia Rajesh Jomatia Subhas Padas Jomatia Sikang Jomatia Kathar Jomatia Amir Kumar Jomatia Inke Sopna Deborma Osim Jomatia Amar 18 no inke Sharia Udoy Jomatia Omoro Ungkha je Tripura High Court case file khlaijaknai rokni mung obono sana musungo buini do pharokni thani srengdi borokni background rogo habinai khangke sing saimano buini do pharok illegal scam khlaiwi chakri nalaimani sring khlaiwi tonglayo kaisafano khorangti salainai gorei norok nugde nukha phiaba Tripura sabai Tripura sarokhe bahaike khorangti salai mankha social media bo phaiwi press meet khlaiwi khorangti salai mankha boini bosongni thanibo Tripura sarok srengthai tongo norok wan sugini di omo hairok no teiwi Tripura sani future bahaike development unglai sinaiba hinge khapangni takute bukhurok tinini video osukno ungsinai tewaisa malainai norok bai next video belai ke hambai norok o video no joyakari nagi tongmani bag video no sajakangke like khairedi channel o katal ungui tongkangke subscribe khairedi ei je mansa share khaina tapok